Sixth Schedule awareness lapen bike rally ajai me kepaman pon. Kuki Civil Society Organization pen CEM Doctor Tuliram Ronghang angbong chingki chethan amei padopon. Sixth Schedule awareness lapen bike rally ajai me kepaman pon. 22 nong Sarupathar MAC constituency keparlo Hanjanglangso pen Saphapani adak APHLC All Party Hills Leader Conference Bokajan LA atum pen chepatir piponsi bike rally mate J I Kathar aphan non kevangji Lok Sabha MP election APHLC aparty aphan kepahaiji pura vote kerek ajai me kepaman pon. Sonsi ke-ongdung armung checheng labangso bike rally mate armung checheng ajai me kepaman pon along alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun Spokesperson akehai Angtong Ingti lapen Samson Teron APHLC Lok Secretary Central Committee Pranjan Kro, Klengsarpo Tisso anparta APHLC along klemrappet kethe keding atum chetongdun. Adun sujongsi J I Kathar MP kilik along haidet pulote aphrangsi keklem ponji abangke Article 44A si klem pon aphrangji puta chingki chethan pon. Sixth Schedule awareness lapen bike rally ajai me kepaman pon along ongdung arat atum chetongdunsi mei mesen me-et pen pachun pon. News Desk Report, Time News Diphu. Kuki Civil Society Organization pen CEM Doctor Tuliram Ronghang angbong chingki chethan amei padopon. Jangmipo niphai arni Borjan MAC constituency angkang arlo Sejang arong along Kuki Gaonbura Association asai hem along Kuki Civil Society Organization pen CEM Doctor Tuliram Ronghang angbong chingki chethan amei padopon. Sonsi Kuki Civil Society Organization pen KCSO songja thenggu pen Kuki akhei atum kacharibom BJP sorkar along ason ason kachingthur asai kelongdun nangji. Lapen Kuki akhei atum keduk kesung alamthe chingki chethandunlo. Lapen non ephong BJP pen kachetoidun MP candidate Amarsing Tisso aphansi ke-ongdung Kuki akhei atum pen cherap chetodunpo pusi lamthe chepidun. Adunthu bangso chingki chethan amei along KAAC Doctor Tuliram Ronghang, EM Surjya Rongphar, Roland Killing, Bijoy Teron, Bidya Sing Rongpi, Doctor Mongve Rongpi, Mohon Tisso, Kalpana Tissopi pen chenglok kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi mei mesen pen pachun pon. News Desk Report, Time News Diphu. Singhason constituency, Borjan constituency, Singhason constituency আৰু Sarupathar constituency। এই তিনিটা constituency village headman তেখেতসকলৰ লগত discussion কৰিম বুলি কৈছে। So, তথাপি first মই thank you দিছোঁ for given this opportunity। এইটো discussion আপোনালোকৰ মোক দিয়াৰ কাৰণে আৰু আমাৰ মোৰ colleagues, Honorable EM, Karbi Anglong Autonomous Council, Surjya Rongphar, District President, Bharatiya Janata Party, Mister Roland Killing, Honorable MAC, Doctor Mongve Rongpi, all board chairmen present here, and all Sorkari Gaonbura and Gaonlia Gaonbura, village headmen and leaders of different organizations, Kuki National Assembly President and General Secretary, Kuki Gaonbura Associations, Karbi Anglong, President Kuki Students Association, Chairman Kuki Human Rights Forum। যে আপোনালোকে এইটো মেমৰেণ্ডাম ইয়াত ডিটেইলছ দিয়া হৈছে, গতিকে সেই মেমৰেণ্ডামতে মই এটা এটা মই ক'ম। নম্বৰ 1টো হৈছে আপোনালোকে যে ইয়াত কুকিবিলাকক এটা settlement of the problems of the Kuki militants group who are under the, এইটো আপোনালোকে গভৰ্ণমেণ্ট লগত ডিছকাছ কৰা নাই নেকি? যোৱাবাৰ মই ছাৰ, হয়, ছাৰ। হিমন্ত চিফ মিনিষ্টাৰক কৰাই দিছোঁ। হয়, হয়, ছাৰ। কি হৈছে দাদা? এইটো এতিয়ালৈকে ছাৰ, ফাইনেলটো ছেটেলমেণ্ট হোৱা নাই, that is Y আপোনাৰ হেল্প লাগে, ছাৰ। অ'কে। আপুনি এটা কাম কৰক, আপোনালোকে পৰহি আহি আছে, 21 তাৰিখ এটা মেমৰেণ্ডাম দিব। ছাৰ। কুকি যিমানখিনি আছে, মই লগে লগে তাতে লগ কৰাই দিম। Yes, sir. তাতে মিটিঙতে লগ কৰাই দিম। Sir, one more thing. NCL-ৰ আমাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে। সেইকেইটাও ছাৰ আপোনাৰ লগত একবাৰ বহিব পাৰিলে বহুত ভাল। নহয়, নহয়, ভাল হ'ব, বহিম। ইয়াৰ আগতে day after tomorrow, Honorable Chief Minister come Hanjanglangso for election meeting. So, আপোনালোকে তাতে আহি যাওক। আগতে আহি পেলাই স্পীচ দিয়া আগতে মই লগ কৰাই দিম, মই ৰিস্ক লৈছোঁ। অ'কে, ছাৰ। তাতে ষ্টেজতে থাকিব। 10 বাজি তাত। এতিয়ালৈকে ডিলিমিটেশ্যন হোৱা নাই। 125 Sixth Schedule amendment হ'ব। As per MoS agreement, MoS দুটা এগ্ৰিমেণ্ট হৈছেতো, UPDS তেওঁলোকৰ MoS আছে 2011 and 2021। সেই দুটা এমেণ্ডমেণ্ট হ'ব, 125 Sixth Schedule amendment. 125 Sixth Schedule amendment সময়ত তেতিয়া 44 ছিট হ'ব টোটেল। গতিকে সেই 44 ছিটতে আমি ডিছকাছ কৰিম, চব অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ লগত ডিছকাছ কৰিম, হ'ব তেতিয়া। আৰু এইটো allowed all the Kuki village under Singhason, Borjan, Dhansiri and Sarupathar to pay house tax and revenue tax and all others liabilities. এইটোতো হৈ যাব, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। ডিছকাছ কৰিম এইটোতো। টকা দিব লাগিব। চি প্লেচ কৰিব লাগে বোলে এটা মেমৰেণ্ডাম। অ, পি মেমৰেণ্ডাম দিব। প্লেচ কৰিব লাগে বোলে আপোনালোকে গোটেই এটা মেমৰেণ্ডাম CM-ক দিব লাগিব। নেক্সট EC লৈ যাব লাগিব। আৰু এইটো কনফাৰ্ম, এইটো পাই যাব। কনষ্ট্ৰাকশ্যন অফ এইটো 100% কনফাৰ্ম হৈ যাব। Construction of roads, National Highway 36 to KNA complex at Manja. কিমান দূৰ আছে? কেই কিলোমিটাৰ? অ, হৈ যাব, no problem. No problem. Wildlife Sanctuary, forest alongle kali pulote, lapen government alongle kali pulote, Karbi Anglong Autonomous Council pen ke, latum ta inglong aso aso longle patta, aphan itum bor-ipon. Isi asai angdenglo, lapen ke dak Kuki atum tovar pen chenglo, Kuki det kali, dak ke Kuki area pu kali. Ladak ke Karbi ta do, Gorkha ta do, Kuki ta do, Rengma Naga ta do. Lasi lahai alangtum asai angdeng nanghang do. Ladak construction of la sorkari gaonbura pu ahem, mane la rong asar ahem, Karbi, ilitum le Karbi rong asar, sono Kuki rong asar ahem. Lahai ahong phala pen chenglo nanghang. Lahai asai angdeng keklem ponji aphan pijo pijo pen neli lamchak pilo. Lasi lahai chot kaprek thang asai angdeng. Pine dolang ma Karbi. Sir, non la MP election koson hai pemiji ma nanglitum? Itum matha ke lakh ibak hai bon ke haidet abo. Chu Horen Sing Bey ke hai ke 2,30,000 plus mati. Non aphong ke neli kamunthi dam ateng ke Dima Hasao ke opposition longnei ta 5000 pen apar ke longle ta. Opposition pangrumpet pen. Lasi 1 lakh plus ke hadak ke NC Hills pen hai. Lasi nelitum kamatha ke, kehaidet a vote abang ke non aphong ke lakh 5, lakh 4 ba abat do cheti ma. Kehaidet. Ya, heri, isi dia.